a little bit about the fifth featured classical dance, one that you're all very familiar with. Bharatanatyam is considered the oldest classical dance form of India, with origins dating back nearly 2,500 years to the sacred temples of Tamil Nadu. Originally performed as an offering to the deities, Bharatanatyam is not just a dance, but a form of worship and a powerful mode of storytelling India's rich heritage. You will get glimpses of this classical dance along with Navanitya and Rabindra Nitya in our next and final segment. On his 70th birthday, Rabindranath Tagore reflected, I have, it is true, engaged myself in a series of activities, but the innermost me is not to be found in any of those. At the end of the journey, I'm able to see a little more clearly, and the only thing of which I feel certain is that I am a poet. Ami Kobi. Nandanik Dance Academy will now present Robi Rag, dances based on Nobel laureate Rabindranath Tagore's poems and music. Robi Rag refers to the unique melodic and music style of Rabindranath Tagore, whose compositions, known as Rabindra Sangeet, Rabindra Sangeet, belong to a distinct, emotive, and poetic genre. While Tagore extensively used traditional rags, he didn't treat them as strict classical frameworks. He blended them with Bengali folk music, Western tunes, and Hindustani classical music to create a unique musical identity. See, there's a confluence right there. The style of dance based on his music is known as Rabindra Nitya. Tonight, we present dances choreographed exclusively for Vilay, set to Tagore songs based on Hindustani classical rags. A dance for every rag and a rag for every dance. The rags that have been selected are based on prahar or pahar, which is a traditional unit of time, roughly around 3 hours. Time theory matches the time for specific rag to one's natural energy or mood, which shifts from sunrise to sunset and back to sunrise. So a time for every rag and a rag for every time. Artistic director of Robi Rag is Srimati Nandini Mandal. Dances have been choreographed by Srimati Nandini Mandal, Bartha Biswas, and Dr. Rusha Mandal. Assisted by Ruchi Avasti, Antara Cletus, Anushka Sen, and Hiral Shah. Vocals by Shaunik Chattopadhyay. Music arranged by Pratyush Banerjee. What is the time right now? I think we are roughly in the 5th Prahar, which is 6 p.m. to 9 p.m. As evening falls, you need a moment of surrender and quiet after a hectic day. It's a moment for Rag Yaman. An early evening rag, this rag evokes tranquility, peace, and soulful introspection. It's twilight music. Hridoy amar nachire ajike, moirur moto nachire. My heart dances today like a peacock. Rag Yaman.
ঝরকে ঝরকে ঝরেছে বকুল আচল আকাশে হতেছে আগুন ঝরকে ঝরকে ঝরেছে বকুল আচল আকাশে হতেছে আগুন উড়িয়া লোক ভাগিছে পালক খবরি খসিয়া হইছে গগনের জলে বকুল শাখায় দোলায় কে আজি দুলিছে দোদুল দুলিছে দোদুল দুলিছে দোদুল দুলিছে Rag Bhupali is another evening rag like Yaman, also performed in the fifth prahar, right around this time. Simple and profound, it's often associated with Shantiras, peace, and Bhaktiras, devotion. It's very popular with Hindi film music too. The song opens with the imagery of a terrible storm. The loud roaring, Prochondo Gorjone, and thunder represent a dark, challenging period. The lyrics encourage listeners to build up inner strength and find calm amidst the chaos. It's a common theme in Tagore's works, where nature's power reflects a divine presence. Prochondo Gorjone in Rag Bhupali.
কুণ্ঠ আঁখি মেলি হেরো প্রশান্ত বিরাজিত মহাভয় মহাশনে অপরূপ মৃত্যুঞ্জয় রূপে ভয় হরণ প্রচণ্ড গর্জনে আসিল একে দুর্দিন দারুণ ঘন ঘটা অবিরল রসনী তর্জন প্রচণ্ড গর্জনে देवादिदेव शंकर देवादिदेव शंकर त्वं हि महेश्वर त्वं हि महेश्वर त्रिशूलधर डमरुकर डिम डिम बाज बाज त्रिशूलधर डमरुकर डिम डिम बाज बाज राम सात्विक गदिगदा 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 देवादिदेव शंकर देवादिदेव शंकर त्रिभुवन त्रिकालनाचे त्रिभुवन त्रिकालनाचे तने रे दरे धनि सुर नर मुनि वंदे सा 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 रे सा सा रे ग म ग म ग रे सा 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 रे सा सा रे ग म ग म ग रे ग म ग रे ता ना ना ता ना रे रे ना तक तक दे ना ग तक दिम तक दे दान तक दिम तक दे दान तक दिम तक दे दान देवादिदेव शंकर देवादिदेव शंकर त्वं हि महेश्वर त्रिशूलधर डमरुकर टिम टिम बाज बाज नित्रां तातडिगत गदिगिनदा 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 देवादिदेव शंकर देवादिदेव शंकर प्रचण्ड गर्जने आशिलो विदुर दिनो दारुण घन घटा अविरल रसनी तर्जन प्रचण्ड गर्जने देवादिदेव शंकर देवादिदेव शंकर Now we have a composition in Rag Bahar and Khamaj. Bahar means spring, and Rag Bahar is filled with the lightness and celebration of springtime. Though a late night rag, it can be performed at any time during the spring season. Rag Khamaj, also light and enthralling, matches this mood. Jhoro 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 is vibrant and uplifting, celebrating the joy and beauty of springtime. The lyrics describe a continuous cascading flow of colors, Ronger Jhorna, symbolizing happiness, renewal, and nature in full bloom. The dance movements mirror this flow.
versatile rag, Rag Kafi, is a late night rag, a 9 to midnight rag. The bandishes are rich in emotional expression, and the rag is the basis of festive holy songs, to romantic thumris, to devotional compositions. Momo Chitte, based on Rag Kafi, highlights duality, smiles and tears, hashi kanna, good and evil, bhalo mondo. Everything is interconnected in a beautiful rhythm. The refrain, Tata Thoi Thoi, mimics the sound of dancing feet and percussion, the mridanga. Just like that, you'll find yourself tapping your feet too. Momo Chitte by Nandanik Dance Academy. Chitte niti nritte ke je nache tata thoi thoi tata thoi thoi tata thoi thoi momo chitte niti nritte ke je nache tata thoi thoi tata thoi thoi tata thoi thoi kari shonge ki mridange shoda baje tata thoi thoi tata thoi thoi tata thoi thoi kari shonge ki mridange shoda baje tata thoi thoi tata thoi thoi tata thoi thoi হাসি কান্না হীরা পান্না দোলে ভালে কাঁপে ছন্দে ভালো মন্দ তালে তালে হাসি কান্না হীরা পান্না দোলে ভালে কাঁপে ছন্দে ভালো মন্দ তালে তালে নাচে জন্ম নাচে মৃত্যু পাছে পাছে তাতা থই থই তাতা থই থই তাতা থই থই নাচে জন্ম নাচে মৃত্যু পাছে পাছে তাতা থই থই তাতা থই থই তাতা থই থই কি আনন্দ কি আনন্দ কি আনন্দ দিবারাত্রি নাচে মুক্তি নাচে বন্ধ কি আনন্দ কি আনন্দ কি আনন্দ দিবারাত্রি নাচে মুক্তি নাচে বন্ধ সে তরঙ্গে ছুটি রঙ্গে পাছে পাছে তাতা থই থই তাতা থই থই তাতা থই থই সে তরঙ্গে ছুটি রঙ্গে পাছে পাছে tata thui thui tata thui thui tata thui thui momo chitte niti nritte ke je nache tata thui thui tata thui thui tata thui thui momo chitte niti nritte ke je nache nache sundara nara nache sundara nara nache naveli alpeli chatur naveli alpeli chatur sang baje daf mridang sang baje daf mridang payala ki jankar nache sundar nar nache sundar nar sundar nache chali banthana bani dulhan chali banthana bani dulhan pag payal hath gagan pag payal hath gagan room jhoom chal chalat room jhoom chal chalat sab mohe nihar nache sundar nar nache sundar nar sundar nar nache sundar nache sundar nache sundar nar nache sundar nar nache sundar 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 nar nache sundar nar nache naveli alveli chatur naveli alveli
मृदंग पयलकी जनकार मम चित्ते नित्यनृत्ये के नाचे तदा थुई थुई तदा थुई थुई तदा थुई थुई मम चित्ते नित्यनृत्ये के नाचे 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 सुंदर नार नाचे सुंदर नार तारि सঙ্গে কি মৃদঙ্গে সদা বাজে বাজে সঙ্গ বাজে ডফ মৃদঙ্গ সঙ্গ বাজে ডফ মৃদঙ্গ তাতা থুই থুই তাতা থুই থুই তাতা থুই থুই ছনগার নাচ সুন্দর নার নাচ সুন্দর A spring breeze is blowing with Aji Bohiche Boshanto, based on Rag Bahar. While the song depicts the blooming of nature with vibrant imagery, it's also a spiritual song that represents the soul's awakening and joy in the divine. Aji Bohiche Boshanto. বহিছে বসন্ত পবন সুগন্ধ তোমারি সুগন্ধ হে আজি বহিছে বসন্ত পবন সুগন্ধ তোমারি সুগন্ধ হে কত আকুল প্রাণ আজি গাহিছে গান চাহে তোমারি বাণী আনন্দে হে আজি বহিছে বসন্ত পবন সুগন্ধ তোমারি সুগন্ধ হে प्रणमामि शङ्कर शम्भो शिव स्वरमथन त्रिपुरविनाशकम् प्रणमामि शङ्कर शम्भो शिव स्वरमथन त्रिपुरविनाशकम् जय चन्द्रभान भुजङ्गमाल कृपाल शम्भु शिव स्वरमथन त्रिपुर विनाशकम् चले तुम्हारो आलोक दुर्ग भूलोके गगन उत्सव प्राङ्गणे चले तुम्हारो आलोक दुर्ग भूलोके गगन उत्सव प्राङ्गणे চিরজ্যোতি পাইছে চন্দ্রতারা আঁখি পাইছে অন্ধরে চিরজ্যোতি পাইছে চন্দ্রতারা আঁখি পাইছে অন্ধরে আজি বহিছে বসন্ত পবন সুমন্দ তোমারি সুগন্ধ হে
তব মধুর মুখ ভাতি বিভূষিত প্রেম বিকশিত অন্তরে কত ভকত ডাকিছে নাথ যাচি দিবস রজনী তব সঙ্গ হে তব মধুর মুখ ভাতি বিভূষিত প্রেম বিকশিত অন্তরে কত ভকত ডাকিছে নাথ যাচি দিবস রজনী তব সঙ্গ হে জয় কীর্তিবাস নিবাস গিরি कैलास त्रास प्रहारक जय कीर्तिवास निवास गिरि कैलास त्रास प्रहारक सुरमुकुट मणिगण किरण रंजित चरण जुग जलतारक উঠে সজনে প্রান্তরে লোক লোকান্তরে যশোগাথা কত ছন্দে হে উঠে সজনে প্রান্তরে লোক লোকান্তরে যশোগাথা কত ছন্দে হে ওই ভব শরণ প্রভু অভয় পদ তব সুর মানব মুনি বন্দে হে ওই ভব শরণ প্রভু অভয় পদ তব সুর মানব মুনি বন্দে হে আজি বহিছে বসন্ত পবন সুগন্ধ তোমারি সুগন্ধ হে কত আকুল প্রাণ আজি গাহিছে গান চাহে তোমারি ভাবে আনন্দে হে আজি বহিছে বসন্ত পবন সুগন্ধ তোমারি সুগন্ধ হে Gaur Malhar is a rag in Hindustani classical music that combines the refreshing essence of Malhar with the serenity of the now extinct rag Gaur. Mor Bhabonare blends the joy of rain with a deep yearning for a beloved, often interpreted as the divine or a soulmate. 13th century Persian Sufi poet Rumi believed that just like Tagore, that dance was a method to connect with the divine. The music flows, the lyrics flow, our young dancers flow with Mor Bhabonare.
গগনে সজল ঘন নবীন মেঘে রসের ধারা বরসে মোর ভাবনা রে কি হাওয়ায় মাতালো দোলে মন দোলে অকারণ হরষে घोर घोर घिर आए घटा बन बन शोर कर रहे मुर्गन घोर घोर घिर आए घटा बन बन शोर कर रहे मोर सोर मंदिर में जग में पिया बिरहन जिया तड़पे डर पावे गन घोर घोर घिर आए घटा बन बन शोर कर रहे मोर घटा दामिनी दमके चमके झलरन झलर बूंदन बरसे दामिनी दमके चमके झलरन झलर बूंदन बरसे कब बन के तू पिया बूंदरिया कब बन के तू पिया बूंदरिया बरसोगे मेरे मन में घन घोर घोर खिराए घटा बन बन शोर कर रहे मोर তাহারে দেখি না যে দেখি না শুধু মনে মনে ক্ষণে ক্ষণে ওই শোনা যায় তাহারে দেখি না যে দেখি না শুধু মনে মনে ক্ষণে ক্ষণে ওই শোনা যায় বাজে অলক্ষিত তারি চরণে বাজে অলক্ষিত তারি চরণে রুনু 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 পুরোধ্বনি মোর ভাবনা রে কি হাওয়ায় মাতালো দোলে মন দোলে অকারণ হরষে গোপন স্বপনে ছাইল অপরস আঁচলের নবনীলিমা গোপন স্বপনে ছাইল অপরস আঁচলের নবনীলিমা উড়ে যায় বাদলের এই বাতাসে তার ছায়া হয়ে এলো কেশ আকাশে উড়ে যায় বাদলের এই বাতাসে তার ছায়া হয়ে এলো কেশ আকাশে সে যে মন মোর দিল আকুলি সে যে মন মোর দিল আকুলি জল ভেজা কেতকীর দূর সুবাসে মোর ভাবনা রে কি হাওয়ায় মাতালো দোলে মন দোলে অকারণ হরষে হৃদয় গগনে সজল ঘন নবীন মেঘে রসের ধারা বরসে মোর ভাবনা রে কি হাওয়ায় মাতালো দোলে মন দোলে অকারণ হরষে The stream of notes in Rag Malkos immediately create a tranquil atmosphere. It's traditionally performed during late night, 12 a.m. to 3 a.m., the 7th Prahar. But something tells me you might not have wanted to be in the auditorium at that hour. This is the period often associated with deep meditation, introspection, and spiritual practice. Ananda Dhara Bohiche Bhubone, or a stream of divine joy, flows through the world, was composed by Tagore in 1894. The song itself is a stream of divine joy. Vocals by Bikram Ghosh.
There's just something different about the early morning air. The sun's rays hit the earth, and the notes of a morning rag, Rag Bhairavi, fill the air. The slow tempo and meditative phases of Rag Bhairavi are believed to calm the mind, reduce stress, and promote inner peace. More Bina Ote will be performed by none other than our very own Nandanik Dance Academy's Srimati Nandini Mandal. डरे जा रंग तोबे वाले डरे जा रंग तोबे वाले तोहे देखूंगी कि सुनत खट है खिलाड़ी तोहे देखूंगी कि सुनत खट है खिलाड़ी निका सुरंग ने मगरों का करना मिलता है बरजोली डरे जा रंग तोबे वाली डरे जा रंग कुंवर शाम तोरे तने ढिठाए कुंवर शाम तोरे तने ढिठाए लाख सही और सही न जाए लाख सही और सही न जाए ऐसो देखो ना सुनो नगर जैसो तू ब्रज में माखन तू चोर निका सुरा गली ने मगरों का करता फिरता है बरजोगी डारे जा रंग तोबे वाली डरे जा रंग कुंवर शाम तोरे तने ढिठाए कुंवर कुंवर शाम तोरे तने ढिठाए लाख सही और सही न जाए लाख सही और सही न जाए ऐसो देखो ना सुनो नगर जैसो तू ब्रज में माखन को चोरने का सुरा गली है मगरों का करता फिरता है बरजोरी डरे जा रंग तोबे वाले डरे जा रंग डरे जा रंग तोबे वाले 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 डरे जा हाँ डरे जा मोर बिना उठे कोन सुरे बाजी কোন নব চঞ্চল ছন্দে মোর বিনা ওঠে কোন সুরে বাজি মম অন্তর কম্পিত আজি নিখিলের হৃদয় স্পন্দে মোর বিনা ওঠে কোন সুরে বাজি
কোন নব চঞ্চল ছন্দে মোর বীণা ওঠে কোন সুরে বাজি আসে কোন তরুণ শান্ত উড়ে বসনাঞ্চল প্রান্ত আসে কোন তরুণ শান্ত উড়ে বসনাঞ্চল প্রান্ত আলোকের নৃত্যে বনান্ত মুখরিত অধীর আনন্দে মোর বীণা ওঠে কোন সুরে বাজি কোন নব চঞ্চল ছন্দে মোর বীণা ওঠে কোন সুরে বাজি অম্বর প্রাঙ্গণ মাঝে নিঃস্বর মঞ্জির গুঞ্জে অশ্রুত সে কালে বাজে করতালি পল্লব পুঞ্জে অম্বর প্রাঙ্গণ মাঝে নিঃস্বর মঞ্জির গুঞ্জে অশ্রুত সে কালে বাজে করতালি পল্লব পুঞ্জে তার পদ পরশন আশা ত্রিনে ত্রিনে অর্পিল ভাষা কার পদ পরশন আশা ত্রিনে ত্রিনে অর্পিল ভাষা সমীরণ বন্ধন হারা কোন মন কোন বন গন্ধে মোর বীণা ওঠে কোন সুরে বাজি কোন নব চঞ্চল ছন্দে মোর বীণা ওঠে কোন সুরে বাজি মঙ্কর কম্পিত আজি নিখিলের হৃদয় স্পন্দে মোর বীণা ওঠে কোন সুরে বাজি কোন নব চঞ্চল ছন্দে